Ali se kotrijebe, ljudi nam slali kredita jer ranemo na telefon. Fazom pišeš mu, ne imam više kredita, ono tada izašao tek internet, brate, 5 maraka kredita, bude ti ovako po sata interneta jebote svega. Buraz, nemam više kredita, moram ići tu ušo tamo vamo, ono ovo, šta sam ljudima, bog te kredita skinu skemer. Ne diži on skemer, ne se... Reku, nemam više, odakle si ti, reku iz Mostara, čuj, kaže Mostar, koji dio, kaže i ja sam, ma reko centar, šta sam znao, šta je Mostar, vrate, sa 10 godina, evo. Buraz, pa ti napiši, možeš, kaže, plus da mi dadniš, ono, voice. Znači, multikarakter ovaj...